Anai, hrơi anai, anai, hrơi mơi rai kơ ƀing pơ Asheboro anai. Pơ sang glông anai, gih ƀuh. Tha lăng. Huĭ mơ̆ kâo đĭ anai. Ñăn anai. Ñăn pŏk kơ đĭ anai. Ñăn anai hă, ñăn anai hă. Ñăn anai tha. Ră ñu anai brơi ñu rai ƀuh hla kơ anai hlâo. Anăm GPS hlâo kơ abih yơh, hla kơ tơkă ƀuh, ƀuh hla kơ mĕ, hla kơ kơ iâu. Yơh. Ƀă brơi ƀuh hla kơ mĕ. Laih anŭn hmâo mơnuih mơ̆ dŏ pơ anŭn, ƀơi klang klah anai anŭn.